fela amene. Amen. Amen. Ia vi ia le tua ni nei fiaf. O le whaatawa ina o le ngana Samoa. O le ngana le. E le mo ulia e tātou ina ia mate i tātou. Ia whaola o le pēr i tātou ngana. O lo ia le fino o lo au mai i le ngana le. E a fua mai maunga le manuia le no. O lo no wini. A le liu mai le tu whakemisiana. O tātou mātua. E tawhi atua i le manuia i a tātou whanau. Mani lātou umana. O e la iti. O luina o le tātou ngana. E au na o atu ina i a tātou whanau. O wani. Me mate ia pe ngalo fo i tātou ngana. O lo ia i le fio wapa ia le atua i. Le whengai na tua i. Sa tasi le ngana le laulanga. Ai ina o mai. Ia le laulanga le ile. Le launga tasi. Na nato loto le tasi. Na lato ngana na o e fause olo e au e tumutumu i le lau. Na lato ngone e fau. Sila mai le atua. Ua tasi le loto tangata ia. O le ale mea whai ngata, o le ale mea e mawhai e tangata ia o mawhai o mea uma. Ke talai lore o le atua whapea mai. O mai a tātou o e wha ese ngā ngana o le laulanga. O ila nena ese i loa ngā ngana o le laulanga. A wao mai whea mai ka whaua maniui e suo ma ua ma ngalo ai tātou. Sa whatakitari umatangata i le whio mai o le ngana paia. I le tusi a ngā mwenga i tāu e lua lo i eile tusi le. Na ua whio mai le ngana paia. Ka mai o na whātumutumu ina leo i la tōu sa iai ni no whangane. Ua whio i eile a ngana paia. Ina ua pero tanga i la tōu i le ngana paia. Ka mai o tautala mai ana tangata i lana ngangana. O atunu uma sa i tonu o le lo whangane. E whaanonga tuan tangata i lana ngangana. O lea o tautala mai i tangata i. Ana iai fu ilana sa moina. O lono ui. E ngangana mai fu li tātou ngangana. O la ua. Sa wha ese mai le whea ngai tuai le ngangana. Tango leo le atua. Wha ese le laluranga. Ai oho mai le whea ngai fu. Ia mo whaatumu ina le ngangana i le ngangana pa ia. Te iloso se teime te tautala i lau ngangana. O iai le ngangana pa ia i lau ngangana. Awane i ngangana tātou tofi na mai le atua. O le whamungianga na oi ma. Ina ia ngangana i tātou le tātou ngangana. E ala wale whaingata. Ia o alo ma whanau o soifua. Ma ora i tonu o le neia tonu. Ai ta tonu le whamoi mo. E ma whaia i tātou. Ia o na o ao na i o tonu. Alo ma tātou whanau. Ina ia ngangana mai le tātou ngangana. Awane i mate, awane i ngalo, awane i pēri tātou ngangana. A ia ola o le pēri ngangana. O le ngangana Samoa, e iei le whaaroa, e iei le alofa, e iei le whaamau. Ai te ilore ngana para. I le ai masi whaaroa. Ai a oa ona i o tu walo ma tātou whana. Ia tātou loa o na whaaroa. Aba ne tasi le tasi. Ia ona manuia leo i tātou. E le suafa Yesu. Amen. Ranui, salve! Aleluia! Traz, salve! Aleluia! In the beginning, the earth was void and without form, and darkness was upon the face of the deep. And the upstanding rock came forth out of the depths of the sea. This then is our country, wrestled from the watery wastes and wind, by the moving spirit of unending freedom. This is our country, founded upon God. This is Samoa, the sacred center of our rulers.
este meu te vai, na te avea in me ele pa mo, outside. Na te taia te au te tafa vai tafa le mu, na te fafa isi a mai no nganga. In fafa isi, amen. Welcome to you all in the mighty name of Jesus Christ. I'm just going to read a poem by Iono Fanafi Tamaloa, same author as the family poem you got earlier. This is a classic piece titled All Across Samoa and New Zealand. The True Village, Olenu Moni. E eise me e sili, I lunga o le lalulangi. Nai lole nu moli, lea na tausi e rai. O I nā lo aiga, o I nā lo wo. O I nāna o wolai, I lea lo fatele. E oi na walu I isi lumu mau. E tue foi lava lo loto, I le lu na otu huai. O le nu moli lea, o lo wola, ma lo wanganga. E le ngatalo na alofa, e le ngatalo na o ngā. Sofa Yesu, Amen.
Ole na whaia le langi, malalangi. Na ia whiwhiria Samoan, e whae maana. Na ia tui na maile kumoni, ma le alofa teni. Aua e te whewhe, aua e te popole. Ole atua e la talata, I soko se tai lawa. E tausi mai ai tātou, e bui bui mai, Samoa e ola, I le alofa o le atua. Soifua.
tau. Ai kanatu le ua whai fo I konga tia tele le whaiwa. O whanai o le tāseu, e tu sai fo I masanoanga ma whetalaina le nei vanu le aso. Au te wala au ma le whano aru la sunga le whawhengaru, ma le paia o le tātou e kāre sio. Te su maia ma tala mai a au. O li ua mai ala na tāpena ina le lau lau. Awa so o tau whaselingo maurasi le nei vanu le aso. Tai! God is good? God is good? All the time? Yeah, today, greetings, sorry. Talafalava, greetings to you all. I'm going to be reading a poem. It is one of the most loved poems about Samoan's connections to the sea, used in the school, and events everywhere. This poem was written by Samoan Mayava, and it is going to be about Olevasa, the ocean. Olevasa e tele, e lo loto e lau tele. O lo nuu e iai, tala atulangani, e ani matangi, e a te whea le vai. O le oa le atua o lo tātou mānusi, e le ngata le vasa, le ngata le alofa. E ola i le loto, e ola i le nūlama, e ui le mamau, e ui le tau, e toi foi le loto, e lau e lele. O le vasa e tele, e le loto, e lau tele. O lo nuu e iai, tala atulanga. E angi le matangi, e a ta whea foi vai. O le oa, le atua, lo tātou mānusi. O le ngata le vasa, e le ngata le alofa. E ola i le loto, e ola i le nūlama. I ui le mamau, ui lawa le tau. E so I foi le loto, I lawa le moni. Ia manui lawa le ngana Samoa, tai lau marauna. Yeah.
ia. Wa mungu na papa ia. Ma kuso papa wanga e ma ngalo so leo. Sila pa mungu ma bai asu ma papa mai ma pali ku. Kau kali ke pa kupu ma ke pa mari. Wa ma au ia ni sunga se una ma pali ku. Leo ko nganga ia ma faka, ia fa uli, e ma moi pi. Vai kamai wa, kai ke kai pa. Yo nela fa